барлықтарыңызға. Мен есімім Нұрмағамбет Динара, Арифлейм компаниясының директорымын. Бүгін өзімнің 21 күндік табысымды алайын деп жатырмын. Қазір. Бұл мен өзімнің зарплатымды Казком карточкасы арқылы аламын. Қандай ақша алған күшті ма? Өте керемет. Өзімде бойы 21 күн сайын. Өзімнің осылайша 21 күндік табысымды алдым. Осы карточкамыз арқылы. Мынандай ай сайынғы осындай 100 мыңнан жоғары табысты сіздерге де тілеймін. Сондықтан біздің компаниямен бірге болып табысқа бірге жетейік.